West Karbi Anglong angkang kaparlo pon Amreng constituency Jirikindeng ICDS workers atum chingrumsi amena asai hem kachepangthir asai dengpon. Lapen isi alam kachiningri latum achukidar kavedet ajok ICDS klembangphi atum amatsi kachepangthir asai dengpon nangkoklo. La-anchot ta kalilang ahem anta rak thang anpinlo. Lapu-an ICDS workers atum mei meeting kangni ponji ahut barpi barso kachiti ahem anta avesetlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso ahem kekim kerang ponji aphan Jirikindeng ICDS workers atum pen kachiningri pon. Neli ke worker pusitame jo nelitum office lahelo, bonsita nelitum office along chowkidar avedet, lasi nelitum aphan non mat pen chowkidar nangpi nangji pusi nelitum chiningrilo. Pen jo non nelitum boundary bonsitame wall nangpi asonte EM baideo aphanta chiningrilo. Bonsita la ako laso office athengno sitame nelitum aphan committee hall nangkimpi pu asonte baideo aphan ning arong parpo. Nelitum meeting kedo punoi, nelitum jo la bap ajo si nelitum do nangkoklo. Ba office along ta cheyangje, baranda alongsi nelitum baranda alongsi kangni titi cheyangjedet tilo. Lasi nelitum aphan la office athengno along committee hall nangkimpi pu asonte EM baideo aphan nelitum chiningrilo. Alangli na committee hall jongsi nangkimpi pulote nelitum ta baideo aphan ning arong parpo. Hojai MLA Shiladitya Deb pen West Karbi Anglong District Kheroni ahithi an tovar black topping kaselam ponji aphan long-e kesom pon ahut KSA lapen kaprek hamphang asong atum todun pak amat long-e pasom pon longledet. That project today itself. আপোনালোকে বেয়া নাপাব আৰু মিডিয়াটো আছে, জানি ল'ব। মই বিধায়ক, মানে হোজাইৰ বিধায়ক হিচাপে এটা ৰাস্তা বনাব বিচাৰিছিলোঁ from Lanka railway station, মানে আজি এইটো আমি কেঞ্চেল কৰি দিলোঁ, কাৰণ আমাৰ brothers, they don't want that as a MLA of Hojai I should, you know, help Karbi Anglong. সেইকাৰণে মই এইটো কেঞ্চেল কৰিলোঁ। আমি অপ'জ কৰিছোঁ, ছাৰ। ঠিক আছে, আমি অপ'জ কৰিছোঁ, এইটো আমি অপ'জ কৰিছোঁ, ছাৰ। এইটো নহয়। আমি কৈছোঁ, ডেভেলপমেণ্ট আপুনি হেৰি কৰক। We are opposed this. নালাগে এইটো আমাক। নাই, এইটো আমি তাৰ পৰা তালৈ ঠিক আছে, আমাৰ এতিয়া যিমানলৈকে আছে, লৈ যাম, নালাগে। সংযোগ য'ত হৈছে, হ'ব, আমাৰ সীমালৈকে আমি কৰি দিম। সংযোগটো ইয়াতে হৈছে, ইয়াতে লিখিব। হ'ব, আপুনি এইটো তালৈ কৰি দিব, ইয়াতে কৰিব নালাগে। আমি দুইটা মালিক, ছাৰ। এই মাটিৰ মালিক আমি। না, আপুনি মালিক বুলি ক'লে নহ'ব না, আপুনি ডকুমেণ্টটো দেখাওক না। অ, ডকুমেণ্ট আমাক দিয়ক। কিন্তু মাটিৰ কাগজটো? অ। নহয়, এইটো যে কাৰ্বি আংলং নহয়, এইটো হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্ট বুলি এইটো যে দেখাওকচোন। আপোনাৰ চাওক, এইটোতো গেটটো ইয়াত কেনেকৈ যদি এইটোতো বিল্ডিং হয়, দিব পাৰে। খং নকৰিব। খং কৰা নাই, মানে প্ৰশ্ন কৰিছোঁ আমি। অসমৰ ভিতৰতে আছে। নাই, নাই। অসমৰ ভিতৰততো মই গম পাইছোঁ। আপোনালোকেতো ৰাস্তাটো চবৰে প্ৰয়োজন আছে, সেইটো চবৰে প্ৰয়োজন আছে। আপুনিও Paipai niphai 13 adap apor Guwahati pen kevangbom ihum a-truck, truck number AS06BC3595, Bokolia along ihum a-bike aphan kapatong ahir kangtangrak ajok bike kevek abang Sopon Roy adim long amat apran damjuilo. Truck katevar abang truck pen pen kekatji aphan bor-ilo. Bonta Uttar Borbil Police atum arphlungdunsi nep ingnang poncheklo. Kethitang Sopon Roy abang arpum postmortem aphan Diphu an ponphitlo.